berang bana rasanya hati saranan usah dibaca-baca dulu berjanji baca rai mati kan bilang saja dan kami sahyo. Kok berang bana rasanya hati saranan usah dibaca-baca dulu berjanji baca rai mati kan bilang saja dan kamani sahyo. Panjang landa basuh ini apakah dikato baku ampek nan indah ado antino samo babantang kala oi samo bakare arah dah ulu sayang adia muda oi ini aco masih tegang anak jadi cakap jumbo duduk salah tagak salah nyolah bedo